Tere, minä olen Lauri. Ja minä olen Ketel. Ja meie oleme loomulikult Kodukotukodut. Tänases osas me läheme päevatripile Haapsallu. Ja tähistame oma keskis Jaane. Head vaatamist! Kodukotukodu! Suvepuhkus! Väljas on 200 kraadi, ootan Haapsalus praami. Meil on toas umbes täpselt 29 kraadi ja meil pole konditsioneeri. Ja seal on täiesti võimatu olla, nii et see tähendab ainult ühte asja. Me läheme autosse, kus on konditsioneer. Ja road trip! Yes, road. Ja kuhu me läheme täna? Haapsalu! Haapsalu! Ja mis meil plaanid on? Vaatame jooksvalt! Vaatame jooksvalt, ujume oleme ka. Laps autosse, naine autosse ja paneme tuld! Enne aga, kui me läheme puhkama ja chillima, on meil vaja üks väike kohustus ära teha. Nimelt meil siin pagassis on suur kilekoti täis, mida? Pakendit. Me oleme tublid inimesed, me sorteerime prügi ja me tulime nüüd seda õigesse konteinerisse ära tooma. Siin me olemegi Haapsalus. Arja just sõi autos endal kõhu täis, aga meie ei ole veel süüa saanud. Ja Ketel on valinud välja mingisuguse udupeene koha, kuhu me sööma läheme. Kas sa tutvustad meile seda kohta? Issand jumal, ma tõesti ei mäleta seda nime praegu, aga see on Haapsalu üks ja ainus taimetoidu kohvik. Pekuta. Purk see on seal või? Jah. No nii. Kurda muret. Kohvik on kinni. Kas see on meie needus? Kas see on meie needus? Kas see on meie needus? Me peame hakkama vist nädalavahetustel ikkagi reisima, et ei võeta meid nädala sees üldse jutule kuhugile. Lähme vaatama, kus kumale siis. Lähme vaatame. Teeme kiire googeldamise ja vaatame, mis siin toredat on. Me oleme leidnud endale järgmise söögikoha, kus me nüüd päriselt süüa saame. See on vist absoluutselt populaarsemaid kohti, Tiitri. Ja miks ta populaarne on? Hea on, maitsev on. Ja mis sind, mis sulle selle koha praegu kohe maha müüs, mis sõna sa kuulsid? Karulaugur risotta. Ai, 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 söök on kohal. Söök on kohal, mis oi kena. Vaata, kui ilusat värre. Jaa, mega kena. See näeb juba nagu tervis välja. Käed isu välja. Oh my god! Mis tead see toorjuustu kook? Epic. See on ilmselt maailma kõige parem toorjuustu kook, mida ma kunagi saanud olen. Ai, ära seda minu isa ees küll ütle. Sorry, aga... No see on teissugune. Ta ei tee pistaatsiaga. See on biskviidi toorjuustu. Täpsustame siis. Jaa, aga see on mega hea. Mis on tila tilgub nagu ruudil? Rääkides sila tilkumisest, siis keegi on tilgutanud sulle siia ka. Aga mida? Vähe sellest, et Dietrichi toaletis on mähkimis aluslastele. Seal on mähkmed ka. Päriselt? Jaa. Üli nagu wow. Väga äge. Nice. Ja sa tegid nagu vankris oma asja ära, on ju? Kodukotukodu! Suvepuhkus! Tundub, et seda puhku minu soov rohkem turistitada, kui Kettelil jäi peale. Ja ma olen kätte saanud oma linnuse. Nii et vaatame, kui agaralt Kettel siin vitsib ringi ukerdada. Mina tahan kindlasti kõik nurgada, kui see teile läbi käia, nagu ma Saaremal käisin. No ütleme niimoodi, et tegelikult mul on hea meel, et me tulime, sest et ma olen harjunud käima siin siis, kui siin on mingisugune üritus ja lavad ja rahvast paksult täis, et tore on seda, aga sellises olustikus näha. Sinna ma vist ei saa sinuga. Pigem vist on keeruline. Mõni teine kord oleks kõhu kotiga läinud, aga praeguse palavusega ei program. Ei kannata. See viigistate mõlemad tühjaks ennast lihtsalt. Aarja on pärast nagu see rosin.
Aga vaata, et sa siis teed mingisugust head juttu, et ma saan siis selline videos vaadata. Et... Nagu anglega või? Jah. Tavai. Hakkame siis vaatama ja läbi kammima seda kõike ajalugu ja hõngu, mis mulle loomulikult väga meeldib. Juba praegu I'm super impressed, sest et see näeb nii lahe välja. Ja mulle meeldib ka see, et siia on lisatud sellised ägedad, rustikaalsed, modernsed elementid. Vana ja uus koos, mega, mega äge. Siit läheb mingisugune põnev käik. Ohoble, vanad head, kirtrepid. Need on mu absoluutsed lemmikud. Et kui te ei ole kunagi käinud näiteks Olevisti kirikutornis, siis ma soovitan sinna minna, saate 100 meetrit mööda keertreppi üles minna. Vaatame, mis siin on. Oh, plea, kui hea jahe. Oh. Oh. Võlblagi. Need on giftid asjad. See, kuidas neid võlblagesid ehitati vanasti, seda toestamist tehti, kogu see süsteem, kui kaua neid tehti, kui kaua pidi see mõrd seal vahele kuivama, see oli jällegi omaette mõnus ehitusinseneride ja arhitektide avastus ja saavutus. Soovitan kindlasti selle kohta lähemalt uurida ja vaadata, et näha, milline töö ja vaev tegelikult oli ühe ilusa võlblae ehitamine ja loomulikult üldse, milline vaev oli ehitada lossi ja kui kaua see kõik aega võttis ja kuidas seda materjali kõik saama pidi. Aga siin ei ole tegelikult tegevust mitte ainult õues lossi vaadates, vaid siin saab ka tegelikult minna sisse. Tundub, et tegemist on täis tunniga. See on siis lossi plaan ja me olime just siin samas sisehoovis ja nüüd me tulime siit sisse ja hakkame siin ringi vaatama. Nagu siis näha, Haapsalu linnus on ehitatud 1218. Mõelge nüüd korraks selle peale. 1218, meil on 2021. Ehk siis see on ikka väga, väga pikk ja kirju ajalugu. Ja siit võibki tegelikult selle lühiajaloo pealt võibki lugeda seda, et Haapsalu linnust on päris paar omad korda nagu müüdud erinevatele graffide poolt erinevatele graffidele. Ja noh, olge mausatu omada linnust pole üldse paha, võiks endalgi üks väike loss olla. Siin sosistades kuuleb ka kõike. Kõike, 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 kõike. Mind võib olla kirikute juures kõige rohkem hämastabki see akustika. Ja näitus jätkub allkorrusel. Õpetiki, õpetiki, õpetiki. Minu lemmikud keertrepid jääst taaskord. Õpetiki, õpetiki, õpetiki. Hapsti, vaatame, mis meil siin. Siis see, kus pakutakse. Siin on selline tore asi, et siin võib isegi proovida neid erinevaid mõõkasid, odasid ja asju, et kuidas nendega võidelda oleks. Aba. Stab, stab, stab. Stab. Ma käisin näitusel ära. Kettel, mul on siiralt kahju, et sa ei saanud kaasa tulla, sest et see oli üle keskmise lahe ja inimesed, kellele meeldib
päris ajalugu ja tahad asju oma käega näppida, siis tulge siia. Siin on päris tore ja põnev. Sina seiklesid, ma jalutsin ringi ja ma natuke istusin ja ma mõtlesin elu üle järgi. Ja ma poetsin paar pisaret. Tuhu? Siirast õnne pisaret. Nii. Sest et mõtlesin, et see on nii äge, et me saame elada siukest elu, nagu me elame. Et me saame käia, olla ja pühendada aega teineteisele ja oma perele. Ja ma tahaks nagu öelda meie vaatajatele, et ärge passige töökohas, kus teile ei meeldi, ärge olge suhtes, mis teid õnnelikuks ei tee, ärge elage kohas, mis tekitab teist stressi, olge julged, tehke oma elus muutus, liikuge sinna poole, kuhu te reaalselt tahate, et ei oleks seda, et mingi, oih, ups, ma olen 70 ja... Pole kordagi elus õnnelik olnud. Jaa. Kodukootud kodu, suvepuhkus! Lauri pistis mulle kaamera näppu, ütles, et räägi siis midagi toredat promenaadist. Võitame niimoodi, et ma ei oska mitte midagi rääkida. Mina näiteks tean Haapsalu promenaadi kohta seda, et Tsaari Venemaa, kui oli selline riik veel alles ja olemas, siis Tsaari Venemaalt käisid aadlid Haapsalus puhkamas, et see Tšaikovski pink siin on, ei ole midagi juhuslikku, vaid Tsaari Venema jaoks oli see kuurort, nagu ütleme 10 aastat tagasi eestlaste jaoks oli Egiptus või mõned 5 aastat tagasi näiteks eestlaste jaoks Tai. Et see oli selline eksklusiivne mere kuurort, kus käidigi siis suvel ennast laadimas, pidutsemas, seiklemas, nautlemas ja loomulikult promenaad oli siis selline ka ütleme siis lantimise koht, et kui õhtuti käisid kusagil kuursaalis näiteks väikselt konjakit timmimas, siis päeval käidi siin promenaadi peal jalutamas ja loomas suhteid. Näed. Siin ta ongi meie kaua oodatud ja kaua otsitud Pjotr Ivanovič Tšaikovski pink. Vene helilooja, kelle sulest on tulnud ka näiteks juba ballett nagu Luikede järv. Üks minu lemmik heliloojaid maailmas. Ja näed, siin ta pink on. Tuvid on siia natukene teinud oma tööd, aga... Istume ikka ja mõtleme, kuulame. Kunagi vanasti mängis see pinka muusikat, täna seda muusikat siin kahjuks ei ole. Aga oota, midagi ikkagi on. Nii siin mingi hesi. 1867. aasta juunis saabus Auriku Konstantin Pardal Peterburist Haapsallu Moskva konservatooriumi 27-aastane õppejõud Pjotr Tšaikovski. Vaat selline info. Väga põnev. Vendadega käis siis Tšaikovski Haapsalus hängimas, lantimas, mussi kirjutamas ja pidu panemas. Ja muidugi ka päikese tõusu nautimas. Jäägime ikkagi romantikuteks. Me jõuame nüüd kohe randa, aga me ei saa rannas filmida. Sellepärast, et siin on palju võõreid inimesi, kes on nappides riietes ja nende privaatsuse huvides me ei hakka. Jah, me ei taha rikkuda nende inimeste privaatsus, kes on tulnud mõnusalt randa ja joota seal näha mingid vlogereid, eks ole. Ja. Nii et kohtume teiega peale seda, kui me oleme ära teinud ühe värskendava supluse. Väga vajaliku värskendava supluse. Kodukootud kodu, suvepuhkus! Meie imeline päev Haapsalus hakkabki nüüd vaikselt lõppema. Imeline tõesti. Nii hästi öeldud, imeline. Sa ei puhata, sa ei mängida, sa ei näha, sa ei teha. Ja see ujumine siin päeva lõpuks oli ikkagi... No nii, ma asjakas nii kirstordil lihtsalt. Täiesti võtsid sõnad suurse oli kirstordil. Et Haapsalu oli äge ja mina ütlen, et Haapsalu on täiesti selline linn, kuhu peab eraldi tulema. See on nagu see, et nagu must. Eraldi planeerima ja tulema.
Ja Haapsalusse tule ja proovi lihtsalt kõik kohad läbi käia, mis üldse vähegi võimalik, sest et see nii täna oli kõik sellukene vaatamist väärt, et kui sa juba Haapsalusse tuled, siis noh, väike linn nagu käi läbi. Et, ja minu poolne soovitus on see, et pargi auto ühte kohta ära ja kõnni siin linnas jala, sest et see on väike linn ja kõik on suhteliselt 15 minuti või isegi vähem jalutuskäigu kaugusel. Ja me jõudsime ise täna sellisel järeldusel Haapsalu koha pealt, et... See on ka linn, kus võiks elada. Täiesti vabalt võiks Haapsalus elada. Piisavalt väike, aga mõnusalt suur, kõik on olemas. Ehk siis Haapsalu saab meie poolt kiituse ja soovituse. Tulge Haapsallu! Kodukootud kodu! Suvepuhkus! Tere hommikust! Täna on jaanipäev. Püha, kus eestlased ennast kollektiivselt täis joovad. Põhjus siia on aru saamata, teadmata, miks nii tehakse, aga juba kümneid sadu põlvkondi on nii tehtud. Tore, vahva, lahe! Meie sellest joomingust osa ei võta, küll aga me ikkagi tähistame jaanipäeva. Nimelt, esimese asjana tuleb mul sees puhtaks pesta tünn, lastada vett täis ja teha kergelt tuli alla, kuna me ei taha seda teha täna nagu soojaks, kuna õues on päris soe. Aga kaevus tuleb meil siuke ligi 0 graadi vesi, no mitte päris 0, aga no suht külm vesi sinna sisse juppata ei taha. Ehk siis siukseks suplemiskõlblikuks tuleb see vesi kümblustünnis keeta. Siis on Julio teinud küll suurepärast tööd muruga, aga siia äärtes seda ei saa. Ja siin on nipa-napa siin seal veel. On tarvis mul natukene trimmerdada. Teeme selle ära ja siis mõssime ka grilli, korraliku grilli, mitte väikese pisikese üks ufo. Ja see on vaja kokku panna. Tünn puhastatud, pestud. Vesi sisse jooksma pandud ja jätame ta nüüd siis siia tiksuma. Mul ei ole sellega rohkem praegu midagi teha. Tegin kiire kostüümi vahetuse, panin endale pikad püksid ja kirsad jalga. Aga alustame lõkkeplatsi juurest. Teeme selle esimesena puhtaks ja siis liigume aia nurkadesse äärtesse edasi. Lõpime nüüd kokku, kui väljas on 1000 graadi sooja ja sa paned pikad riided selga endale. Ma panin lõpuks pusa ka ja noka mitsid ja kõik jutud. Ja selle trimmerdama, siis juhtub sinuga kaks asja. Esiteks, sa igistad nagu paju siga niimoodi, et kõik leemendab ja see higi tõmbab liigi igasuguseid kärbseid ja sitpelgaid ja kõiki muid ägedeid tegelesi, kes hakkavad sul näos virvendama, kuna nad ei saa su kehale ligi, sa oled kaetud ja siis nad hakkavad lihtsalt näkku lendama, sest et nad tahavad verd. Ja ma lõpetasin praegu trimmerdamise sellepärast, et sipelgad, sitikad, kärbsed, parmud, sääsed, kõiksugused tegelased ajasid räme närvi. Ja teiseks oli mul sükke tunne, ma saan sellest kuumusest kohe südari. Nii et trimmerdamine toimub vist sellise ilma öösel. Grilli kokku oli see vast Lego, aga siin ta on, töötab kui muiste ja kohe teeme ka tule alle, sest et siin on üks tütaraps, kes on maru näljane isegi ja nagu ikka, paned asja kokku ja siis mõned jupid jäävad üle, aga see käib mängu ilu juurde, mul on õrna aimugi, kuhu neid juppe panna ka, nii et võibolla oli lihtsalt valesti loetud, aga nüüd jah, tõmmame tule sisse ja hakkame süüa tegema. Jaani pidu käib. Bänd mängib kõik jutud. Täiesti apaatane. Aga hea, grill töötab. Grill on vegan liha ja grill juust. Tässä näleks on see, et see vegan liha näeb täiesti välja nagu päris liha. Aga see maitseb veel parem. See maitseb veel parem ja pärast ei ole raske olla ka. Jaa. Ja loom ei ole sellepärast ka tapetud. Jah. Ja see lõhnab ka nagu päris liha, sest liha ju tegelikult ei lõhna, seal on lihtsalt maitseained. Jah,
Just täpselt. Kas nüüd on hea tisu meile või? Ja nüüd on hea tisu meile. Hea tisu meile. Ma lihtsalt ei saa aru, kuidas saab vegan liha maitsta nagu liha või veel paremini. Ehk siis 100% non-sponsored, proovige vegan vee, mis on slõkk või grill või mis siis on? Sojagrill. Sojagrilli. See lihtsalt, isegi kui sa oled nagu mingi mega lihasööja, siis peale seda ma arvan, sa oled lihtsalt mingi, no tegelikult need veganid jagavad ikka matsu päris hästi. See on tõesti maitsev. See on nagu reaalselt mega maitsev. Mega maitsev. Ja ma ei ole see vend, kes nagu, jah, vegan liha on mega hea, vegan juust on mega hea, ma pigem lükkan need kõrvale, aga nagu see nagu reaalselt mega maitseb. Just tassin öelda, et see on nii armas, kui elevil sa oled sellest. Jah, sest tavaliselt mul ei meeldi need asjad, mingi 5 aastat tagasi, kui sa esimest korda mingi vegan liha maie tõid, siis nagu see oli lihtsalt mingi nii programm, ma ei söö seda, aga täna see on lihtsalt nagu nii hea. Ja näed, läheb ainult juurde. Maailmas tehakse kimelisi asju. Kodukootud kodu! Suvepuhkus! Päris mõnus oli vahelduseks oma keskis neljakesi puhata ja olla. Sest ütleme niimoodi, et alates kusagil jaanuarist on meil kogu aeg ümber olnud suur traali, vaali, möll, kära ja müra. Ja tegelikult me polegi saanud väga oma perekeskis olla. Ja nüüd see nädal me võtsimegi siis sellise nädala, kus me saame rahulikult keskenduda teine teisele ja nendele tegevustele, mida me teha tahame. Ja hästi veider oli muidugi tegelikult jaanide ajal olla sihukeses vaikuses, et Lauril keha ei olnud sellega harjunud, et olgugi, et ta ei napsutanud eriti, siis järgmine päev oli ikka pohmell. Ja keha oli pohmellis, nagu vaimne pohmell oli, et 25 aastat umbes iga jaanipäev muda mällu joonda ennast ja siis see aasta ei olnud. Ja siis oli kuidagi nagu, järgmine päev ikkas, et ma peaksin hästi väsinud olema, ma olen 24. Aga sellegi poolest ei väga kosutav ja mõnus on olnud taaskord ja ma arvan, et sellised omaette trippe tuleb meil veel. Ja sellised omaette kodus olemise nädalaid tahaks ka veel, sest et need olid tõesti, see oli tõesti väga patareisid laadiv, just nagu puhkamisest laadiv. Ja. Aga mis siin ikka? See kord tõmbame otsad kokku ja... Ja küsime sinu käest sellise küsimuse, et mis on need tegevused, mille pärast sa suve kõige-kõige rohkem ootad ja mida sa kõige-kõige rohkem suvel alati teha tahad. Ja kui sulle meeldis, siis ka like. Telli meie kanalit ja vasta meie küsimusele. Ja näeme järgmine kord. Tšau!